Hai, je ani channel nai tongnairokno ani hamjakma yapharwi tini haini hai kwtal kaisa video khaina thang tongo. Bo hwnkha khe chini risa, bung bo asol ba original tei bung bo copy khaijak. Chini risano nokol khaijak, abono chwng sinai. Hinkhe ang haiphano puilano joto chini dophani borokrokno kha bai khuk bai humbly ang request khaio, chini leaders wngthwng, celebrity jotono chini asol risano use khaina bagwi request khaio. Chini asol tei nokol abono chwng sini laigrani. Yang nirok left side o, ani left side nuk khna, obo hwnkha khe nokol risa. Buini borok, buini dopha chini risano swrwngwi tagwi phalmani. Omo khe tabuk widely bazaro sell wng tongo, chini borok rokbo use khai tongo. Tamni hwnkhe obo hwnkhe kwlai, direct chwng paina hwnkhe 125 khlai mano. Hinkhe yang hinkhe asol risa, original risa khe oborok hwnkhe dam besi wngkhe, tamkhe chwng bwchangni tado takma ba tei bwthai bumul bo aswk khe kwbang kaham, oborok hwnkhe asol risa dam bo wngnai. Haiphano ang koio je chini borok rokni risano no paiwi chwng use khaina hwnkhe chini asol identity bo haino thangwi tongnai, revive tei restore, develop wngnai. Hinkhe abo tei kaisa purpose hwnkhe je chini borok rok mutwi hai ri no tagwi phal tongnai rok bo haino borok kisa le rang mankuknai. Aboni bagwi ang koio je chini borok rokno jotono neta wngthwng, celebrity wngthwng, o risa, asol risa, original risa no bebohar khainani bagwi ang koio. Tei kaisa hwnkhe chini borok rok ang nukha phatarni borok rok jekunu minister pha wngthwng, guest rok phaikha khe omo hai kwlaino no yaphai rwo. Khe obo hai yaphai rwkha khe tamo wngnai, borok chini risano belai khe gon ba belai khe naithokjakya wngnai. Original no chwng dam kisa rogwi rwla hwnkhe borok sai mannai chini risa original bwswk naithok, bwswk standard. Aboni bagwi jotono no koio, especially phatarni borok phaikhe chwng omo hai risano chwng present khaikhe chanai. Tamni bagwi hinkhe je o nokol risa khainai rok hinkhe borok kwbang, rang bo kwbang, gyan bo gwnang. Jephru phano chini kwbwi no swkwmana bagwi obo hai borokni bisingo chesta khaimani nukjago. Chwng nukha chini Astabol jagano bo haino Swami Vivekananda, abo hai rok khe replace khai. Khe chini asol risano bo replace khaijaknai. Jodi chini awareness kwrwi hinkhe, chwng socheton kwrwi hinkhe khaijaknai. Chwng joto se omo se kwlai hinwi pai use khai tongkha khe chini asol risa kwmagwi thangnai. Chwng asol risa bahai khe sinnai hinkhe, o risa o naidi nirok nuknai chwng pali khaio, omo khe kuphur pali, omo kosom pali, omo kwchak pali, obo hai khe chwng sai mannai. O pali simi ya, oro busuk busuk digi chini bumul honta, abo takjak tongnai. Je jaga o yang di norok nukya, naidi, oro ni hwnkhe chwng kwchak, oro kuphur pali phano oro kwchak tak hwnkhe o gandani kwchak bai omo soman, same size wngna nangnai. Khe tei kaisa chini risano sinnani hwnkhe chini risa hwnkhe jephru phano kha khaithu tongo. Naidi oro kuphur pali o bo khobwi kha khaithu tongo. Oro bo khobjak kha khaithu. Hwnkhe o kha khaithu rokno sinina nangnai. Chini risa hwnkhe kha khaithu bai khaijak. Tei kaisa chwng asol risa hwnkha khe chwng mosra rap. Jemon oro rok khe kwrwi, hwnkhe oro mosra tongo, hwnkhe oro bo mosra tongo, mosra. Omono hwnkhe mosra hwno. Hwnkhe mosra rabwi chwng phal. Hwnkhe mosra ni kinar kinar hwnkhe chwng kwplasa hinwi tago. Hwnkhe obo wngkha asol risa, naidi bwswk naithok tongo, omo jotono pali pali, omo kwchak pali, oro kosom rok khe o kosomni size yang gana bo wngo. Hwnkhe obo wngkha khe risani nomna chwng sininani lama. Standard size risa hwnkha khe yang warmani 13 theke 14 inchi wngnai, lokmani hwnkha khe 5.5 foot wngnai, inchi hwnkhe 66 inchi wngo. Hwnkhe oro nio dosi honta, dosi narwknani chwng 5 inchi rok khe narwk. Hwnkhe bono teibo naithokno hwnkhe chwng omono jotono rabwi nakha khe ekle naithok. Joto ani risa rabjakma wngnai de. Rabjak hinkhe naithokya. Obo wngkha risani standard size tei siniyani lama. Omo asol original risa. Ye omo hwnkha khe obo hai khe kwrwi. Risani tei kaisa sinijaknai point hwnkha khe o kwcharo tring tring khe swngmani. Nirok nukkhna kwcharo tring tring khe aboni bo bumung tongo. Baksa hwno muiphrai bwthai, oro kaisa muiphrai bwthai tongo, khokleng bwthai, raisok rok abo hai rok khe hwno. Omtwi jotono kaisa kaisa ni bumung tongo. Kuno pali kwrwi, kuno size kwrwi. Naidi oro omo wngkha size kotorma wngkha. Naidi, omo bwswk size kotor, omo bwswk size kotor, omo bwswk size chikon. Khe obo hai chwng bui bai jephru phano seiwi najago. Chini original khe sei najago. Chwng jaga bo seijago, chini ha bo seijakha, chini culture bo seijago. Obo hai kheno chini uansukmung kwrwi, sotorko kwrwi, socheton kwrwi, awareness kwrwi kheno bui bai sei najago. Tei kaisa point ang kisa sanani muchungo, chini risa, risa hinkhe chwng simple RISA khe ucharon khaio. Risa, RISHA hinkhe risa, risa wngo. Chwng kuno din risa hwnya. Haini bagwino chwng use khaila khe RISA, risa khe chwng use khainani koio ang jotono, tamni khe chini wngkha literature rok bo develop wngya ba. Chwng jotono se Bangla medium pori phai khe Bangla ni je ucharon chwng influence wngjak, probhabit wngjak. Ye chini Kokborok wngkha chwng jephru phano simple, chini borok ST, tribal khe jephru phano bwkha bo simple, kok sama bo simple, kama chuma bo simple. Chwng kuno aswk ucharon no complicated khaiya, risa rok, sari hwnya de. Abo hai khe chini borok khaina naiyo. Hinkhe abo haiya chini borok simple, jemon kama rok bo chini rignai rok belai simple. Haino kama khe paikha, sari hai rok, kuchi rok, kokoi mokoi rok khe toi phaiya. Chini bwkha sorol, chwng kuno kokoi mokoi dress rok kwrwi, ucharon bo kokoi mokoi kwrwi. Tei kaisa point hinkhe, baksa party rogo program wngo, aphuru risa rolai. Khe risa rokha khe tamo hwn borokni borok uttoriya hi hwn. Hinkhe tabuk chini risa no borok uttoriya rok bumung phar. Waisa wuisu nukmani, omo, o risa no rok phuru khe uttoriya ronai. Hinkhe aphuru chini borok sana nango, omo uttoriya ya risa si hwnwi. Hinkhe of course, bazarni paimani tongo, bazarni kuphur rok, kormo rok khe borok paimani, bo khe uttoriya hi pha hwnwi mano, kintu risa no rok phuru khe uttoriya hwnwi mwchangya. Tei kaisa risa chini pali royagwi omono, omo hai khe plain khe bo tago. Omo hai khe plain khe tago, to phano yang baichuk, yang baichuk chini risa ni bumul tongo. Hinkhe sarwi taglai ta. Hinkhe omo hwnkha khe plain khai phano naidi, oro ni o khakhaithu tongo, khakhaithu tongo, oro bo hai no omo hwnkhe ngosra, ngosra ni o kwplasa khobwi tag ta. Hinkhe omo bo kaisa chini risa no plain ni bisingo. Hinkhe omo hwnkha khe pali tongo, pali tong phano sarwi takjak ya ta. Hinkhe ang bono no chini risa tagwi phalnai rokno ang suggest rwna muchugo, jokhon chwng risa khaio, rang kwrwi rokni bagwi chwng uansugwi tagna nang. Hinkhe omon theke chwng competition thangna khe chwng omo hai khe plain khe tagwi, oro mosra rabwi bwthai rwna nang. Hinkhe omo khe tei kisa dam kom khe chwng phalwi mano. Tei kaisa point hinkhe chini baksa chwla rok risa no totra o phana naiya, omo bwrwi rok risa soma si hwnwi. Hinkhe hai phano chwng bono rimai, rimai mane muffler, totra o je ri phamani bono khe rimai hwno, hinkhe risa no phano totra phalna khe bo rimai wng thang. Hinkhe hai phano chwng omo hai uansugwi tikhlai mano, mane kwtal khe idea tikhlai mano, jokhon rimai hwnwi totra phanani bagwi chwng phalna hinkhe chwla no ronani hwnkha khe chwng omo hai khe swngwi, kwchak pali othoba kosom pali swngwi mosra simi rabwi roi romani. Khe bo hwnkha khe dam kwlai khe bo phal mano, tei rimai hwnwi bo chwng use khai mano. Risa ya ta rimai hwnwi use khai. Tei omo khe darlong, darlong rok omono rignai kan. Borokni risa kwrwi borok chwng hai risa use khaiya. Hai phano tabukni present o borok nukha je jekunu program o no chini borok rok risa rolai tongo hwnwi. Hinkhe borok bo haino rignai no toroi maliya ble, rignai hinkhe dam bo besi, khwtwng besi, hinkhe takmani jora bo besi nang. Hinkhe haini bagwi borok rignai no no ragwi hi oro ni o sugwi, machine bai sugwi risani nomna khe borok bo haino program rogo yapharo totra o rwo. Hinkhe not only Darlong, Darlong simi ya, tabuk sara India o no omo hai risa no borok chwngno follow khai tongo. Nai chini risa bwswk nangmani, bwswk standard, bwswk important. Hinkhe nukha Naga rok bo haino, Naga rokni ritra kotor kotor chwng use khai mano, sal hwnwi, Naga sal hwnwi. Hai phano borok tamo khaikha, borok Naga ni ritra kotor kotor no risa ni akare tagwi borok tabuk chwng hai kheno program rogo present rogo roma nukha. Ya chini risa no bwisa se swrwngma tongkhe chwng bono jotono khabai khukbai hamjagwi tisana nangnai. Ani kok wngkha, chwng sakno puila sinna nangranai, ang Tiprasa de, ani kamung chumung tamo, ani traditional dress tamo, abo chwng sina nangnai. Hinkhe chwng bono hamjaknai, bono tisanai, bono develop khainai. Buino khe chwng respect rwnai. Abo hai khaina nangnai. Hinkhe chwng omo hai rokno risa rokno chwng kwthang khe narwk tongna hinkhe chwng jotono choi choi khlai kha sijakna nangnai. Tisanani bagwi bwkha jephru phano tongna. Hinkhe aboni bagwi kalbari rogo chwng gift rogo, chwng risa rignai rokno no besi rok kha khe chanai. Social media o recently ang nukha Jharkhand ni borok rok, borok movement khai tongo je kalbari o chwng je lavish khe khaiyagwi present rok kha khe sakni kamung chumung no, sakni manwi no present rwnani bagwi borok andolon rok khai tongo. Ye oborok belai khe kaham, chwng nukha khe swrwngnani nango, chwng bahaino kaham jinis no. Obono ang koina muchungo chini kalbari rok bahaino chwng kwbangma bazaro dam kwbang kwbang hajar hajar pai si gift rok khe chini risa rokno bo chwng pai gift rok khe borok bo haino kanai hinkhe je abono twiwi bebsa khai tongnai bo lab wngnai, taknai rokni bo lab wngnai. Tabukle asa khaiyo chini joto takhuk bukhuk rok asol risa tamo, nokol risa tamo abo saima khna hwnwi. Tamni bagwi hinkhe chwng asol sak sakno sininani nango, hinkhe sinigwi tisanani nango. Omno tisana hinkhe chwng jotono kwsrang wngna nango. Khe tei kaisa hinkhe ang je nukmani wansano borok borokni manwino pailaio, ta hani twkno phano hani manwino borok pailaio. Tamni khe o ha taknai rok hinkhe borokni borok. Hinkhe abono paima bisingtwi dui tin family le thang tongo hwnwi borok uansugo. Hinkhe tabuk chwng haino risa rignai pai use khaila hinkhe kwbangma chini Tiprasa family thangwi tongo. Baksa omono phalwi se bwsano doctor rok phwrwngwi tongo. Hinkhe aboni bagwi ang jotono koio chini sakni identity. Chwng jephru phano se identity, identity hi chwng andolon khailai tongo. Tei thansa, thansa hi andolon khailai tongo. Hinkhe phaidi oro chwng risao chwng thansa wnglainai, chini original sinilainai, tei bono tisanai, use khainai, chwng obo hai khe se chini sinijakmung kwthang tongnai. Oro bisingo chaya sajakmani rok tongkha khe nakar baidi, chama rokno hinkhe nirok teibo appreciate khaidi, hinkhe jekunu point karjak rok tongkhe nirok comment o swiwi rwdi. Hinkhe jotono hambai.